Demek Allah Subhanahu wa taala aytып atat, bul dünya bardyk Allah'ın kolunda, jaratuvchi zat Allah, ölümdü de Allah berет, jaşoodu da Allah berет. Har bir adamın başında iki jolu ölüm kelet. Har bir adamın başında iki jolu ne kelet? Hayat kelet, jaşoo kelet. Al jaşoo, mына azыр jaşoobuz, эртең кабырдан тургандан кийин дагы жашоо болот. Мына ушул окуя болгон окуя махшар майданында болот. Mahşer meydanına varıp tirilgenden keyin, oşol жерде бүт барын көргөндөн кийин, kiteplerin жазылып турат астында, ferişteler turat, kiraman katibin turat, бүт бардыгы далил менен турганда, адам эч жака бара албай калат. Колу байланган, буту байланган, тили байланган, эчтеке кыла албай турган учур болот. Ошол жерге келгенде эми булар этираф кылат, мойнуна алат, башка чара жок. Мойнуна алат. Бирок эми ал жерде мойнуна алганы, эми ишенгени эч бир пайда бербейт. İman bil gayb oşul payda berет. Körböstön turup, ahiretти körböstön turup, mahşardy körböstön turup, ölümdü körböstön turup, ölgönden kийинки жашоого işengen adam uşul iman. Oşoň üçin ahiretde büt bar iman keltirem deyt. Bar iman keltiret, köröt, bilet. Bирок al iman hiç bir payda berбейт. İman bil gayb degen uşul körböstön turup iman keltirebиз. Ahiretти көргөн жокпуз, ölgönden kийинки жашооду көргөн жокпуз, mahşardy көргөн жокпуз. Bирок Allah Taala aytты Kur'anda. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayanladı, biz iman keltirdik.